Hola, soy Daniela. Hoy les presentaremos las noticias del mundo salvaje. Iniciaremos con mi compañera Dulce, que nos hablará de Chihuahua. Hola, vine a la selva, en donde vive el jaguar, un animal simio. Mide 1 metro y 2 metros, 100 kilogramos, 100 kilogramos, 7 kilos. Los machos son más que las hembras. Come peces, tapires, tortugas, caimanes. Vive en la selva. Viven en la selva. Ciertos y manglares tienen manchas negras y negro. Tiene color anaranjado y negro. No le tiene miedo al agua. Estos son unos sobres de arte. Nacieron unos artesanos. La hoja la hicieron con colores. Presenta empieza el jaguar. Hay un muy gran. Unas acciones nuevas. Así. La contaminación, ilegales y acciones malas, reducir la hábitat, cacería y venta de sus pieles. Estas son unas acciones malas. Eso es todo. Nos vemos hasta la próxima. Esto es todo por hoy. Gracias. Adiós.